Niqan jiyax namu musa sbiyax ha, ni sayang na su qmita quri klwaan isu kida Kanata hini kiya. Ni niqan kingal ka tnpusu hiya sayang, qngahan o tnpusu ni o klgan quri saw Inuit ha. Ni dhiya hini sayang o kla balay qita dbi saw kingal kbkuy o mataru kmxalan 8 ka seejiq o ida mduuy kari daha rudan o ni kika pusu balay prngahan daha uri kari ga da jiyun daha. Ni wada shngiyal ka kari ita tnpusu hini sayang o ida mduuy balay kari rudan ka dhiya hini. Manu kiya Thulang daha Kanata hini sayang ha kawas ni o gisu pkla buta kingal gaya ha. Ni kari daha tnpusu hini sayang o ida niqan ka gaya skun, ni asi qlhangun, ni kari qita saw qita Inuit hini sayang do ga inu pdka ka uda ta ita tnpusu ita Taiwan hini, su ta qmita kana mina hug. Tai ka pshuda balay Kanata hini sayang ni quri saw klgan tnpusu Inuit hini sayang gisu rmngaw quri Inuiaqut ka kari daha hini ha. Ni mataru kmxalan 8 ka qita tnpusu hini sayang o ida mduuy balay kari daha. Saw qrasun Christmas siida uri o asi bi dka saw Inuit balay ka quri saw dniqan daha hini sayang uri. Niqan mangal daha jiyax ka gisu daha sngayan. Ni kana uyas hini sayang gisu daha pdaan kana kari quri saw Inuit hini sayang kiya. Ni huya saw tmsamat, huya saw kana ndaan daha. Niqan ka paru quri saw kika sun ta 獨角鯨 hini sayang kiya ha. Kika paru ba qsurux ha. Ni gisu rmngaw ka Thulang daha Kanata hini sayang. Psa kbkuy ni mataru han kawas su pkla. Ni kari qita tnpusu hini sayang uri o asi ka duan bi smku kana kiya uri. Naalang Nunavut hini sayang uri o ida niqan ka pusu daha biyax uri qmlahang kana kari Inuit hini sayang uri. Ni gisu pkla ni o pusu balay ida daha buta qpahun ka saw nii uri. But we need more support financially. And I really believe this act will really help us to, we need more instructors in our language and people who can train and also linguists in that field. So especially researchers. We really need researchers. Pusu kari rudan Inuit hini sayang o kika pusu balay qpahun kiya ha saw nii uda ga kika aji daha shngiyan kana ka gnkla kndsan hini si rudan. Buta saw nii qpahan daha 聯邦政府 hini sayang da ni kana kari ni kana knkla kndsan o asi ka duan balay smkun ksun. Our legislation is very different from other, for one, it's the only kind in Canada that recognizes Inuktitut as same status as English and French. Rmngaw balay ka tnpusu hini sayang uri ha, kari ini ni knkla kndsan o ni asi ka msupu kana lingay sayang ni ida saw ptutuy balay uri ha. Ni kari ida tnpusu hini sayang asi ka niqan ka saw kari gbulah sayang uri da. Ni kari saw kari ida tnpusu hini sayang nasi ta mduan ba smalu ka huya ska smluun bi bdngu balay saw kari uda hini sayang uri o. Aji saw poda na quri saw Inuiaqut hini sayang uri do o, dhaqun ta rmngaw ki do o, ni knkla kndsan ndaan suxan hini sayang, bsiyaq balay poda ta ka kaji uri da ni muda sluhay ni smalu kari. A term, internet. There's a new term that was created, which was an old traditional term that was used by shamans that would travel by spirit outside in the atmosphere. So they use that term for internet. What's that word? Ikiaqidik. Pusu balay ida gisu jiyun ka kari Inuit hini sayang uri o, ni jiyan na balay gisu rmngaw ka tnpusu hini sayang uri. Ni huya ta sunu qmlahang kana ka kari hini sayang uri o, kika pusu balay ka uda ka saw nii yasa lala balay pnaah kari kana ha. Mngali kbkuy ni mngali kmxalan 6 han kawas ni quri Thulang daha klwaan hini sayang ni msupu quri klgan Inuit hini sayang gisu msdhu ka kari da. Ni kana saw djiyun dxgal, ari tmsamat, ida nkiya hini sayang uri o, asi ka duan balay ka mlawa niqan ka saw nii gaya daha gisu psdhuq hini sayang, ni gnkla kndsan o, asi ka niqan ka ni dmuda saw psluhay na kari daha ka Inuit hini sayang uri, ni muda qta mqpah uri ga, gisu rmngaw ka tnpusu hini sayang uri o, ni quri saw klwaan daha 聯邦 hini sayang uri o, ni nasi wada mhdu ka gaya saw kari rudan ndaan daha smalu ga hini sayang asi ka djiyun hini uri do, ni saw nii gaya do mha kika smiyah daha balay uri. Hmjil kari Miming Karaw.